Республика правительствозының паза Сбербанктың программазы хоостыра ипотека кредитін чиит сӧбірелер паза специалисттер ал поларлар. Льгота оңдайынаң ахча иң пастап чурт пӱдірінерге пирілер. Тура республика программазынҷа пирілген алай садып алған чирде турғызылар ба, пасхазы чоғыл. Кредит прайзына пирілер, кем наа программаның оңдайларына килісче. Ол 35 часха читкелік, Хакасияда 5 чыл чуртап салған кізі поларға кирек. Республика тың кирек специалист полза, чуртаан чылы санға алылбас. Программаны толдырып пастирға Хакасия ӱлгӱзі 300 миллион пирерге тимде. Че банктар хабазии чох аны пастирға чарабас, теен Виктор Зимин. Финанстар министрі Ирина Войнованың чооғынаң, пастағы взностың 10 процентін правительство пирче, 5 процентін сӧбіре позы тӧлир. Банктар удур парып, пастағы взнос синін 25-тең 15-ке читіре тӱзір пиргеннер. Пос ахчазына садып алған пӱдіріг материаллары, чииттер паза накладной листер пир салза, ідӧк пастағы тӧлеге санал парарлар. Программа хоостыра кредит сині пір чылда 9 процент полар. Аны айландырарға иң кӧп 30 чыл пирілче. Программа оңдайлары читіре тоғынылғалахтар. Чииттер ипотеказы январьдаң сығара тоғынып пастир.